Agtultuloy iti panipaay iti First Kalinga Provincial Mobile Force Company iti serbisyo iti komunidad. Kabinadang ti Kalinga Eagles Club ti mulong da iti Brigada Eskwela iti pagadalan sa jay Balatok Barangay, Lukog, Tabuk City, Kalinga. Malaksit iti panaglalus da iti pagadalan kat nang ipatumpal da pay iti feeding program karag iti ubing. Nang iwaras dapat lang iti chinelas karag iti nasaung ubing. Dahito yung serbisyo iti komunidad kat pasatan ti best practice ti First Kalinga PMFC a project. Kabadang.